Özüniñ talebesine sevda olğan Fera hanımğa ve Fera hanım o vaqıt nasıl ait edi, böyle bir şerbenti öz qollarınen toquğan ve bu şerbenti bugün bizim sergimizde.